Иә, көке. Келе жатырым. Сәл қолым тимей тұр еді. Орныма қойып кететін адам жоқ. Иә, мынау. Ертай, бауыр. Отырысты отырып келмейсің. Қаз, көке, мен келем. 10 минутта келем. Ей, отырысты отырып келмей жатсың да? Бізге күтіп. Құшақтай саласың, жаман лыпылдай саласың. Қалайсың, бауырым? Лыпылдай саласың, е? Қош келдің. Мен болмайды да отырысқа неғып келмейсің, мен сыйлап. Мен тыңдаш, мен асығыс бір жерге баруым керек. Мен келсем кетіп қаласың ба сонда? Жоқ, ондай жағдай емес. Мен келем, бір жерге барып келуім керек. Жоқ, сен әңгімелесіп бер. Дидарға не бет болып бірдеңе істейді? Ей, не істеп отырсың? Ей, ертең менің орныма біреу келсе? Ойнама, отпен ойнама, жаман болады. Мына ертең болашағыңа зор зиян келтіретін бұл болмай қалады. Мынау не істеп жатыр? Мынау шынымен кигізіп жатырсың ба? Мен жылдам бір жерге барып келуім керек. Досың дәрігер қыла салды мынау аяғы. Егер ойнымда мынау болмай қалады қазір, жаман болады мынау. Кішкене мынау арты қайғы келеді мынаңа. Жаман болады мынау. Егер біреу келіп қалған жағдайда жарты сағаттан кейін келіңіздер дей бер. Жарты сағаттан кейін болмайды. Ертай, қап өзің не қылса. Бір досың үшін отырш. Отырш. Ибай. Келем, жарты сағат күт. Жарты сағатта келем. Вообще жындығы ғой мынау. Сонда өмірімнің жарты сағаты дәрігерлікпен өтемеді. Бұны да көрейік. Дәрігер болып көрексіз, мынау зат түйіп тастапты ғой мынау. Мынаның бәрін қолданып үлгеруді айтсақ, бір өмір кеп қалса. Так не аламыз енді, неден бастасам екен? Немене қылып тастаған ба мынау? Ойбай, мынау операция жасап жүр мынау біреулерге. Тырнағын алып жүр ма, операция жасап жүр ма? Көрейік, көрейік. Дәрігер болып та көрейік. Так, дәрігер болып көрейсіз, қалай болады екен? Келіңіз, қай жеріңіз ауырады? Бетім. Ойбай, көке. Ассалаумалейкум, көке. Ойбай, көке. Барыңыздар ма, жарты сағаттан келіңіздер, болмайды бұйырды. Болмайды, жарты сағат болмайды, көке. Көке, әйеліме қараңызшы. Жарты сағаттан келіңіздер, бар, болмай қалады анау. Жарты сағат болмайды. Ойбай, бишарай. Ойбай. Жарты сағат күте алмайсыңдар ма, мынау? Қайсың бар, ай, ешкім жоқ. Ойбай, сәлем сал. Жарты сағат күте дерсің. Ей, не ағам бұған, не ағам на? Ойбай, мән жай түсіндірейін да. Не болды? Ай, келіншегім ғой. Келіншегімді ит қапты. А? Ит қапқан. Ойбай, бишарай. Қандай ит қауып жүр? Құтырған ит қапқан ғой. Құтырған ит. Ойбай. Құтырған ит. Көрініп тұр. Құтырған ит. Құтырғандарды қабат та. Құтырғанда өзі. Құтырмақ. Енді. Ойбай, құтырған жоқ. Ойбай, мына қандай. Түсінетін болып қалды. Қашан қапты? Кеше қапты, көке. Кеше қапты ма? Ойбай, бишарай. Сағат қаншада қапты? Бір тәулік болған жоқ па? Сағат білмеймін, кеше қапты ғой дұр, көке. Сағатын айтсам, бір уақытта қапты ғой. Кеше дегеніңіз? Так, ана бір кино бар ғой. Сол басталатын кезде қапты, көке. Мың кино бар, қайсысы басталатын кезде? Так, қайсы күні айтшы? Анан дейді ғой. Сонша сөзді айтамай анан дейді айтты. Бишарай. Не аламыз? Бұл көрейігі, тексерейік, не аламыз? Ойбай, көкі сөйлеуден қалды ғой, көкі. Мандай сөйле алмайтын әйелмен тұрамайым мен. Мылқау қатынмен тұрамайым дейді? Қалай тұрасың, тұрамайым мен? Мылқау қатыннан бас тартып атқан қандай еркек? Әй! Ана, біздің үйдегі жеңген үйістіп ауырса, емдетпейтінен ғой? Неге? Ана, итке ескертші орнады көрі, қой саған! Ойбай! Бәлі! Көкі қараңызшы, қанды! Ойбай! Қылығына дейін ұқсап барады ғой, мұнда! Қылығына дейін ұқсап барады, көкі, талызып кетпей тұрғанда тезірек емдеп беріңіз, көкі! Қой, құдайша, оған жеткізбейміз! Жеткізбеңіз, көкі! Ай, келіні, қалай емдей! Емдеңіз, жарты сағат тұрмайсыңдар ма? Жоқ, көкі, болмайды, көкі, жарты сағат! Ертайда қуады, бір укол тығып алайын ба бір жеріне? Ойбай, қазір бұл. Мынау тұтқат іш жоқпың, қазір бұлай қыламыз онда. Келін бер қара, айтсай ана. Бер қара, қарасай. Мынау қанша мынау? Айта ғой. Мынау қанша? Ойбай, айта ғой. Мынау қанша? Ой, бишарай. Ей, бер қара. Нормальны ғой, көзі, нормальны көріп тұр ғой көзі. Ойбай, көкі, көзінде негіз бар оның. Бұның байланып тұрған тілі ғой.
көз әдемі екен де, енді жа тексере салайын деп едім ғой. Қойшы, мақұл, мақұл. Бізек онда жарты сағат күтіп, сен не акушерге апардың ба? Акушерге апармадың ба? Не деп тұрсыз? Қақтағы акушер? Қақта білген, тілімізге ғана айтып, қаз, не ал, емдейміз онда. Ойбай, ойбай, ау, қиратар ма екен? Так, бұл, бітеміз онда қазір. Так, не қыламыз? Бітеміз онда қаз, нана, қаз. Жүре көрттіре. Ойбай, көке, мұнан тексерсеңізші. А, мұнан тексер, о, қазы. Ойбай, көке, болықшы, болықшы. Так, мұна қалайсы, о, онда бітеміз онда. Так, мұна келінге, спиртпен аузын шай көрек бұның. Спиртпен аузын шай ақ. Сонда жазылып кел. Спиртпен, қазы мен спирт тауып алайын. О, емді. Так, бұл емес, е? Пайда істейма көке? О, спирт екен. Пайда істегенес, жаман пайдалы болу. Түсіндір осындар. Көріңізші, келін айлайын, қанда ит істеген, на. Ойбай, жаман істепті ғой, жаман істепті. Қорқыпты ғой, бешера. Қорқыпты ғой. Бетеміз онда. Келін айлайын, мынаны аузың алды, сосын шайып-шайып түкіріп тұста мынаны, мағма. Осы ем болу керек, осы ем болу керек. Басқа қолымнан келген жат-жат. Аузың шайыса енді. Жұтпа. Бишарай. Аузың шай. Түкіртті, артына түр, артына. Сөйліш. Қонбанына е. Дұрыс шаймады ғой, аузың дұрыс шаймады ғой бұл. Ойбай, көке, көмектесіп жатыр ғой, көке. Аузың дұрыс шаймады ғой, бұл бет шай керек. Біз медицинада жаман шай қоямыз аузында. Бейтеміз мен. Түкір. Жоқ, түкірмейді екен ғой бұны. А? Түкіргенсің ғой, ем қонбаған. Іші өреге қойымыз. Так, не аламыз, бұл бешер ай. Келінім ай. Қандай әдем, я? Не? Бейтеміз онда. Так, келінге сен бұн бейт. Үйгапырда, қан аурулар жататын аппақ төсек бар ғой. Аппақ төсекке жатқыз. Сөйтіп, алынан, жатқызды жетіп, артынан... Көке, не айтып кеттіңіз көке? Мағыл, отырғызды, анау... Неге спирт құй? Неге? Бір стакан пиалайға спирт құй. Көке, спирттен басқа емдегі болмай ма? Айтқан істемесе еді, мынау. Спирт білгеніміз жартысы қойшы. Мынау жаңа пиалайға спирт құй. Нам бар ғой қай бұлқанан. Сол спиртқа батырсын. Сөйтті келін аузына тығып бер анан, ертіп, әдемілеп, араққа шаланған болсын, түсіндің бе? Ойбай, көкі көмектесем ауыл. Әй, анау папугайлар не ап сөйле алады деп ойлайсын. Сонда емен қоректенеді олар. Олар анау араққа бүйті нанды балып деп жейді ғой. Қайтып? Ұғым деп жейді. Содан олар тіл сөйлеуі тез дамыған. Сөйтті, келінді барда, жақын емдес, болмайды, жаман болады айтпесе, ойбай, айнал, келінді әпет, емде. Келінді, болад, мен түсініп атырмын, ойын, жанымай. Жаңа иттеп қалдың, е? Е? Құтырған ба сөй үйдің? Құтырған ғой, құтырған ит қаппан ғой көгі. Қапса, үстіп мұлға оқ болады, е? Қақта сөйлей? Қорада? Қорада ма? Айлап қойдың ғой. Сен соң әке шосы ақ. Үйдегі жеңге шағырып айтың әді, бір қаққыз болайын, аузына құм құйып, үн өшін. Көнде тұншын жоқ мұйға. Қайта, сен аны итке ескерті жүрінеді, нандай қатын сыйлағанына саған. Ит адам дос деген ғой, сен тұншынтығында ойлаған ғой бешара. Бар, барды емді, келіне нова болады, байықсын. Жаным ай. Әдемі келін екен. Әкбет. Ит құсақ барады ау. Бишарай. Не аламыз бұл, не аламыз? Не аламыз, сонша терлеп атым, түк дәргеріміз бұл. Әшіп отырысты. Қой, бітейік. Жалпы, жақсы нәрсе екен. Осында, бұл ит құтырған, іш нәрсе емес, адам құтыр батыр. Сол құтырған адамдар, жақ құтырған итке қақпысын, үйіп тілдері байланып жүрсе да. Сонда керемет болады, не де? Тоқ, артынан еріп барайын, бұл жа итті әкемеуі мүмкін, жеңгер қаптыру көріп қо.
Бір кел, жа нені итті бер маған әкеш. Бір жеңгең, не алай.